Yoga ke klem pen ta isi ke thedung okpran ka chepami aja kong dopu akimang pen somindar yoga arani ketalon do nasonsi Howraghat BJP Mondal Committe atum sitame talon dun. Gosik ni phaing ko rai siar ni ingdeng krehini International Yoga Day arni pachetondon si Howraghat BJP Mondal Committe atum pen paterpi ponsi Howraghat Mini Studio malong International Yoga Day talon dun. Bangso Yoga Day ketalon ponalong Karbi Anglong Autonomous Council Board Development Board Chairman Willingson Pangcho Karbi Anglong Autonomous Council Barim Khonsing Rongpi Howraghat Municipal Board Chairman Vidya Singh Teron Atumpen Kedanglok BJP Howraghat Mondal Committe lapen penangan BJP Songjapi Atum Chetongdun International Yoga Day ketalon nangkok aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Border Development Board Chairman Willingson Pangcho kithan ponke yoga ke klempen okpran aphan ke mesen lapen penangan akeso ke kachepame aja kongdo lasi methanga hemalong setame kai keta yoga klem pulote okpran mesen popusi thanpon apablo non porhut ilitum labang sopir thelong mithang saikam chuki chokam amu thelong apor kichipi nang pik ajoine eok ibia prana phan ilitum kachelana ji apor bang edure pik asila sona porhut hem dokok pen sidami apor mesen hulo pulote ilitum hem tami yoga klempen eok epran kechepa phir wujje phan mati ok phan sa mesen phan ilitum yoga klem nang ji pela so yoga ke Hawar ke hat pen Harsing Rongpi Karbing Long Life